Kenapa yo jar orang dua laki bini itu bisa kada benafsu? Macam-macam faktor. Melihat bini nang halal kada benafsu, tapi bila melihat nang haram mah caget bener. Bila nang halal kada benafsu, kenapa yo jar? Satu, karena memang inya ini kada bisa menjaga mata. Kalau orang yang bisa menjaga mata, maka bini nang halal itu terasa sangat nikmat. Tapi kalau orang nang kada bisa menjaga mata, matanya tuh hibak lawan dosa, hatinya hibak lawan dosa, akhirnya nang halal itu kada berasa lagi. Sudah dihadapkan lawan nang haram, inya luar biasa harat anunya, semangatnya. Tapi bila lawan nang halal, mati rasanya. Itu satu, gara-garanya kada bisa menjaga pandangan. Kalau bibinian itu terlalu membuka privasi, bibinian itu terlalu membuka diri untuk lalakian lain. Itu bisa maulah seorang hambar dengan laki seorang. Faktor yang kedua, bisa jadi orang dua laki bini itu kada benafsu lantaran kena ain, karena penyakit ain. Bisa tuh pian, kena ain. Apa penyebabnya orang kena ain itu? Salah satu penyebabnya talalu katuju memamerkan kemesraan di depan umum. Talalu katuju memamerkan kemesraan di depan umum. Akhirnya ada di antara mata manusia itu yang melihat sampai kemudian mata mereka itu menularkan sebuah energi negatif kepada diri si pasangan tersebut. Akhirnya ya bisa kada benafsu karena ain. Nah makanya biniannya dipahami, amun laki kada hendak memajang seorang di medsos, bukan berarti laki itu tega, bukan berarti laki itu kada mesra, bukan berarti laki itu kada romantis. Justru kami kada memajang pian itu karena kami sayang wan pian. Ibarat kami memajang pun muhanya kami tukupi pakai bunikaan, pakai stiker. Kenapa harus kayak itu? Memangnya muha bini jelek kah jar maka ditukupi? Bukan masalah jelek, kita menutupi dari mata orang yang bisi penyakit ain itu nah. Ada bibinian nih berpendapat mun laki kada bisa romantis kayak itu ya, parah aja. Romantis itu letaknya bukan di medsos. Romantis itu letaknya di alam nyata, di rumah, di ranjang sambil barabahan. Romantis tuh di situ. Mau bang nambah agak di tengah umum itu dipadakan romantis. Luput nih itu malah memancing daripada bisa mata orang nama penyakit ain itu tadi masuk kepada orang tersebut. Alhamdulillah, malam hari ini kita bertabarruk dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad SAW, sebuah perjalanan yang sangat panjang namun ditempuh dengan waktu yang sangat singkat. Perjalanan yang sangat panjang ditempuh dengan waktu yang sangat singkat dan dinobatkan sebagai mukjizat terbesar nomor 2 setelah Al-Quran untuk Nabi kita Muhammad SAW. Dalam perjalanan Isra Mi'raj tersebut, baginda Nabi banyak diperlihatkan oleh Allah berbagai macam kejadian, di antaranya ثم أتى على قوم بين أيديهم لحم نضيج في قدور ولحم آخر نيء خبيث فجعلوا يأكلون من النيء الخبيث ويدعون النضيج الطيب. Kemudian Nabi mendatangi kepada suatu kaum. Arti kaum itu sekelompok manusia. Kaum ngarannya lain kaum bahasa kita, tukang haragu masjid. Nabi mendatangi sekelompok manusia. Baina aidihim lahmun nadij. Di hadapan mereka itu tersedia daging yang enak, daging masak nyaman. Fi kudur, dalam panci, dalam wadah lah kayak tanah kudur kidir
panci. Walahmun akharu, sedangkan daging nang lain nayun khabith, dagingnya itu rigat, daging rigat, daging busuk. Jadi ada tersedia dua wadah, dua panci. Sawadah itu daging nang nyaman, masak matang baik nyaman, sebutingnya dagingnya mantah busuk, jelas kada nyaman. Yang anehnya faja'alu ya'kuluna minan nayyi'il khabith, tapi sekelompok manusia ini mengambil daging nang mantah nang busuk tadi, nang nyaman nang masak kada diambilnya, nang mantah nang busuk diambilnya. Wa yad'una an-nadijat thayyib, dan ia meninggalkan daging yang masak nang baik tadi. Kan aneh nih, ada daging baik malah memakan daging buruk. Nah kisahnya, jika diberi daging hendak tulang tuh masih ya aneh juga bang. Tapi ini aneh lagi, dagingnya nih masak baik, sebutingnya daging tuh buruk busuk kada baik, itu nanti makan. Kan aneh nih, pemandangannya nih aneh. Faqala, maka Nabi berucap, ma hadza ya Jibril, apa ini wahai Jibril? Qala, Jibril menjawab, hadzal rajulu min ummatika, itu adalah seorang laki-laki atau seseorang daripada umat pian wahai Nabi Muhammad. Takunu indahul mar'atul halalut thayyibah, inya ada beisi bini halal, bininya baik, bininya fayati imra'atan khabithatan, tapi inya lebih senang mendatangi bibini nang kada halal. Orang ini ada bisi bini nang halal, tapi lebih senang mendatangi binian nang kada halal. Fayabitu indaha hatta yusbih, inya guring lawan binian itu sampai subuh. Wal mar'atu taqumu min indi zawjiha halalan thayyiban, dan seorang perempuan nang inya ada beisi laki nang baik, laki nang halal. Fata'tiya rajulan khabithan, tapi inya lebih senang mendatangi lalakian lain nang kada halal. Fatabitu ma'ahu hatta tusbih, maka inya bermalam wan lakian itu sampai subuh. Jadi ini gambaran dilihat Nabi di malam Isra Mi'raj, sekelompok manusia dari umat Nabi nang ketujuh selingkuh. Nyatakanlah bahasanya selingkuh tuh berarti kada nikah. Nyatakan tak? Orang kawin jangan disambat selingkuh. Nggak boleh. Selingkuh tuh orang kada kawin, kada nikah. Kumpul kebo, kada nikah, itu selingkuh. Tapi kalau orang kawin, orang nikah, itu kada selingkuh, inya babini. Babini lagi ngarannya, atau menambah bini, halal itu. Asal jatahnya sampai 4, kada lebih. Kalau masih aktif semuanya. Kalau lebih pada 4 berarti zina. Ada orang lelakian bisi bini 8, sarumah besatu. Tuh nang be-4 halal, be-4-nya zina. Ini dilihat oleh Nabi loh ini. Lakian ketujuh memakai binian nang kada halal begininya. Sedangkan bini di rumah kada tapi digutak, kada tapi digatok. Sama bibinian gitu juga, ada bisi laki di rumah tapi lebih senang menggutak lalakian lain nang kada halal. Itu gambarannya memakan daging busuk ketujuh benar. Dan di akhirat nanti ya termasuk juga seperti itu. Di akhirat nanti bahwa orang-orang nang artinya selingkuh itu minimal daging busuk tadi dimakankan lawan inya. Sabar ya, ganal pahalanya tak kakak jalan sabar ya, Tuhan bakal hendak. Allah Maha Kuasa. Kenapa yujar orang dua laki bini itu bisa kada benafsu? Macam-macam faktor. Melihat bini nang halal kada benafsu, tapi bila melihat nang haram mah caget bener. Bila nang halal kada benafsu, kenapa yujar? Satu, karena memang
inya ini kada bisa menjaga mata. Kalau orang yang bisa menjaga mata, maka bini nang halal itu terasa sangat nikmat. Tapi kalau orang nang kada bisa menjaga mata, matanya tuh hibak lawan dosa, hatinya hibak lawan dosa, akhirnya nang halal itu kada berasa lagi. Sudah dihadapkan lawan nang haram, inya luar biasa harat anunya, semangatnya. Tapi bila lawan nang halal, mati rasanya. Itu satu gara-garanya kada bisa menjaga pandangan. Kalau bibinian itu terlalu membuka privasi, terlalu membuka privasi. Bibinian itu terlalu membuka diri untuk lalakian lain. Itu bisa maulah seorang hambar dengan laki seorang. Faktor yang kedua, bisa jadi orang dua laki bini itu kada benafsu lantaran kena ain, karena penyakit ain. Bisa tuh pian, kena ain. Apa penyebabnya orang kena ain itu? Salah satu penyebabnya talalu katuju memamerkan kemesraan di depan umum. Talalu katuju memamerkan kemesraan di depan umum. Akhirnya ada di antara mata manusia itu yang melihat sampai kemudian mata mereka itu menularkan sebuah energi negatif kepada diri si pasangan tersebut. Akhirnya ya bisa kada benafsu karena ain. Nah makanya biniannya dipahami, amun laki kada hendak memajang seorang di medsos, bukan berarti laki itu tega, bukan berarti laki itu kada mesra, bukan berarti laki itu kada romantis. Justru kami kada memajang pian itu karena kami sayang wan pian. Ibarat kami memajang pun muhanya kami tukupi pakai bunikaan, pakai stiker. Kenapa harus kayak itu? Memangnya muha bini jelek kahajar maka ditukupi? Bukan masalah jelek, kita menutupi dari mata orang yang bisi penyakit ain itu nah. Ada bibinian nih berpendapat mun laki kada bisa romantis kayak itu aja, parah aja. Romantis itu letaknya bukan di medsos. Romantis itu letaknya di alam nyata, di rumah, di ranjang sambil barabahan. Romantis tuh di situ. Mau bang nambah agak di tengah umum itu dipadakan romantis. Luput nih itu malah memancing daripada bisa mata orang nama penyakit ain itu tadi masuk kepada orang tersebut. Atau bisa jadi orang kada benafsu lawan pasangan itu lantaran memang kena santet, bisa disantet orang, bisa tak? Nah, dikirimi orang racun sangga, bisa tak? Jadi kada benafsu lagi melihat muhabini, padahal bini itu anom pelihatan tuhek. Ada lagi tuhek tuhek tuh datunya tuha. Nah melihat muhabini asa kayak apakah segelianan sakada jadi itu bang, kada benafsu tuh bang, bisa jadi seperti itu. Lawan bila sekali tak coba nang haram itu bisa nyanyat. Kenapa makan nyanyat? Itulah sesuatu nang haram. Nang haram itu dibumbui oleh setan, akhirnya kemudian berubah menjadi suatu kenyamanan bagi si pelakunya, padahal itu sesuatu yang haram. Nah ini dilihat Nabi lah waktu malam Isra Mi'raj, Nabi melihat orang-orang nang salingko kayak itu sekalinya ketujuh memakan daging busuk, memakan apa ngarannya daging nang bebau plus busuk. Wara'a rajulan yasbahu fi nahrin min damin. Kemudian Nabi melihat seorang laki-laki bakunyong di sungai, nang sungai itu daripada darah, sungai darah. Dalam wadah kita sungai darah dedeleh di neraka kena ada sungai darah, darah isinya beredar. Yulqamul hijarah, si laki-laki tersebut ditimbai, ditawak, dihamput pakai batu. Sambilnya bakunyong di sungai darah, ditawaki orang pakai batu. Faqala ma hadza ya Jibril, maka Nabi berucap, apa ini wahai Jibril?
Qala ujar Jibril, hadza mithlu akilir riba, hadza masalu akilir riba. Ini adalah perumpamaan siksaan orang nang memakan riba. Nabi SAW menyebutkan di akhir zaman, kata Nabi, umatku itu banyak yang terjerumus dalam riba. Kalau dia tidak melakukan riba, minimal kena gubar. Gubar itu bahasa kita debu, minimal kena debunya riba. Dan kita wayah ini kada kawa mengelak siapapun kita, apapun profesi kita, kita tak kena debunya riba. Ujar Habib Segap menjelaskan ngarannya debu riba itu, ujar Sidin, contoh Ustadz Yanur punya rekening enggak? Sidin, punya Habib. Nah, saya punya rekening juga, kata beliau. Iya. Terus rekening itu kan nantinya transaksi itu dan ini masuk ke tempat yang istilahnya mengadopsi praktek riba. Kita kan punya rekening. Nah, maka otomatis kata beliau, kalaupun kita secara tidak langsung tidak melakukan riba, tapi kita kena debunya riba. Buktinya kita menyimpan, bertransaksi. Nah, cuman kada kawakada ini kita besi banking di HP, dan itu tujuannya memudahkan kita untuk bayar listrik, bayar PDAM, anu pulsa, anu paket data, saraba macamnya ada di situ. Nah, ya itulah sabda Nabi jadi kenyataan, kita terkena debunya riba. Cuma ngarannya debu tuh kada sama lawan tahe, ngarannya debu kada sama lawan tahe. Amun orang manggawi riba bakorinah tuh ngarannya takana tahenya. Nah, kita nih karena debu, munnya debu tuh banyak iba istighfar, banyak iba sholawat, insyaallah diampuni ya. Amun orang nang karena tahinya riba, nah ini lencamuk. Riba itu apa gerang? Secara umum riba itu kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang piutang yang di dalamnya ada mengambil manfaat, itu hukumnya riba. Contoh, praktek yang terjadi di benua kita, bila berhutang 100.000 bayar 130, itu kan riba karena mengambil manfaat ngaratnya. Dan itu ada perjanjian di awal. Kalau tidak ada perjanjian di awal, itu lain riba. Bahkan itu bagus, ujar Nabi, ahsanukum qadaan. Sepaling baik orang di antara kalian itu nang bayar hutang mau malabihi. Kita dihutangi orang 100.000, jadi pas kita bayar kita malabihi 120 bayarnya. Jersiden kenapa maka ikam malabihi 20.000? Tanda terima kasih jie. Itu orang paling baik ya Nabi. Tapi itu kan ada di perjanjian. Yang riba itu tuh ada janji di awal, sudah batulis. Nah 100.000 tuh 12 kali bayar, sekali bayar 10.000, 100.000 hutangnya, bayarnya 10.000 sehari, tapi 12 kali bayar, berarti jadinya berapa? 120. Itu riba ngarannya, karena dari awal sudah diketahui. Nah, atau riba itu kada bentuk duit, bisa juga kada bentuk duit. Kawan, misalnya kita mau hutangi kawan, lalu kawan ini kita paksa menyupirakan motor kita. Supirakan motor kok, supirakan mobil kok bang. Mujarnya ulun kada kawan menyupirakan mobil pin. Ikam nih, kamu kada kau hutangi lagi kena. Riba itu karena menyambat jasa. Lalu akhirnya inya nih ngalih lantaran ada hutang wan kita, mau kada mau nyupirakan kita. Riba itu. Riba. Atau bayar mau hutangi, nah hutangi ikam nah duit nah hutangi ikam, pijat dulu nah, pijatnya itu riba karena dari utang piutang itu mau ambil manfaat. Apalagi gara-gara hutang itu apa? Nah memadahi calon mintuha, pian tah hutang wan ulun berarti pian harus jadi mintuha ulun. Artinya anaknya pacang diambil bini, datuk maringgih baharinya itu.
untuk maringgih. Nah itu tuh riba, contoh-contoh riba, banyak lagi, banyak riba tuh. Nah, cuman wayah ini kita kadang-kadang lepas daripada hal itu. Nah makanya seandainya, dan riba inilah Allah berjanji ada dua maksiat yang Allah menyatakan perang. Satu, orang yang memusuhi wali. Orang yang memusuhi wali itu Allah menyatakan perang dengan inya. Jadi mun hidupnya sial itu wajar karena inya memusuhi wali. Yang kedua, orang yang menggawi praktik riba. Jadi kalau inya bangkrut, inya susah, inya apa macam-macam kada baik di alaminya, itu wajar karena inya melakukan riba. Dua ini Allah nyatakan perang. Dua ini Allah nyatakan perang. Memusuhi wali itu. Lalu misalnya seorang takana sial macam-macam, wajar. Karena memang bila orang memusuhi wali Allah Ta'ala itu langsung perangnya lawan Allah. Makanya rancak ulun kisahkan. Dulu waktu Guru Danau masih hidup, Sidin bepandir di hadapan kita. Aku aja Sidin pernah didatangi orang dua laki bini. Orang itu hendak meminta syarat kesan berusaha karena inya ini dalam berusaha jatuh bangun, mano jatuh, mano gugur pulang, mano bangkrut, ini gulung tikar, gulung hambal, gulung karpet, pokoknya habis tergulung-gulung terus. Bila berusaha apa aja bangkrut. Bahari orang tuh sugih bagi sahawan Guru Danau kan hendak minta syarat, minta macam-macam. Kenapa ujar guru saat itu aku nih tacangangi dahinya aja sih deh. Sekalinya bertulisan di dahi. Nah di sini nampak tulisannya. Nah aku katulahan lawan guru sakumpul. Tulisannya di dahi. Aku katulahan lawan guru sakumpul tulisannya. Jadi bahari jer kisahnya orang itu Pak iyanya mau memusuhi guru nih waktu guru masih anom, Pak iyanya. Nah lalu pas sudah guru wafat ternyata orangnya jatuh bangkrut. Ada katuju lalu ya kan guru sakumpul bahari. Nah kayak itu orang musuhi wali itu, makanya hati-hati bener tak. Itu Allah langsung menyatakan perang lawan orang yang menggawi praktik riba. Orang yang menggawi praktik riba itu dimusuhi langsung oleh Allah. Seandainya dunia ini tidak dikuasai oleh riba, negara-negara di dunia ini penuh dengan keberkahan. Tapi ternyata mereka menyimpulkan itu beda. Menurut matematika mereka, hutang 100.000 bayar 130.000 itu cepat mulah sugih. Padahal kada. Ternyata dibalik itu Tuhan maulah lapah. Ibarat pun inya sugih, tapi karena dihantam Tuhan dengan jalan lain, sekira-kira hartanya itu habis. Ya kayak itu. Tuhan menghancurkan praktik riba. Seandainya dunia ini menjadikan emas dan perak sebagai mata uang, niscaya dunia ini ekonominya akan stabil saja. Tapi karena kita nih ya kada patokan ke emas dan perak, akhirnya ya macam-macam. Ekonomi kita dipegang oleh mereka-mereka yang katanya terpelajar. Padahal mereka tuh terpelajar lah. Mana ada? Amerika dipadahkan terpelajar. Bubuhan Inggris dipadahkan terpelajar. Mana buktinya mereka terpelajar? Mereka itu tidak terpelajar. Kalau pian pernah meneliti di daerah negara Britania kah apa? Pokoknya Britania kayak itu ngaran negaranya. Britania itu panti jompo sasak isinya. Kenapa panti jompo sasak isinya? Karena orang-orang di sana bila kuitannya bamula tuha antarnya ke panti jompo. Kayak itulah orang terpelajar. Orang terpelajar itu malah menghormati lawan kuitan, membantu kuitan, senang lawan kuitan. Nya kada. Bila kuitan tuha ada di rumah, atar ke panti jompo. Hibak panti jompo di situ. Kalau wadah kita panti jompo hampir kada tapi beurang. Ada nang orang 70 tuh kan kada mutlak orang benua juga.
ada orang mana yang dijemput di sini titipakan di dinas sosial antarnya kapan dijemput paling kayak itu ada di sana ada dasar anaknya nama antar kuitannya ke situ kayak itulah orang terpelajar itu nanti dijadikan patokan dunia sekarang mereka itu nanti dijadikan patokan dunia sekarang padahal mereka ini orang-orang yang kada baik dan virus yang mereka tebarkan itu ternyata apa berhasil di dunia ini berhasil ya bubuhan apa non muslim itu mahabui menebarkan virus kepada orang-orang Islam itu berhasil dan mereka tuh tepuk tangan karena melihat orang Islam itu selangkah demi selangkah mengikuti mereka sudah dicap oleh Allah dalam Al-Quran walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum Yahud, Nasara itu tidak akan pernah senang kepada Islam mereka akan selalu benci kepada Islam dan mereka akan senang kepada Islam bila Islam mau mengumpati kehendak mereka ajaran mereka dan buktinya ajaran itu tiap hari diadopsi oleh anak-anak kita bahkan mereka hebat menebarkan virus itu hebat bahkan kejinya di daerah-daerah situ mereka itu orang yang paling anti melihat orang berpoligami itu mereka tapi mereka tidak akan protes saat melihat apa namanya istri mereka digilir oleh kawannya mereka kada sarik hak asasi manusia katanya. Tapi bila melihat orang kawin sah itu dimusuhi behimat tapi bila melihat ada bini seorang hendak dicicipi oleh kawan ini monggo silahkan itu hak asasi manusia kan goblok cara berpikirnya kayak itu diterapkan oleh mereka dan hebatnya lagi di sana saking bibinian itu kada berharganya banyak nang kada hakon kawin wan binian banyak nang kada hakon kawin wan binian ibarat pun mereka hakon berhubungan wan binian itu dijadikan pelampiasan nafsu bisa digilir berdua bertiga dan biniannya oke aja tapi mereka banyak yang lebih senang kawin sama pada lelaki itu di sana bahkan sama pada lelaki itu dilegalkan dilegalkan ada legalitasnya resmi kawin lelaki sama pada lelaki berumah tangga ada seekong lakiannya nang kaya biniannya ada seekong lakiannya nang kaya lakiannya nama nang kaya lakian tuh nang cari duit nama nang kaya binian tuh nang berdiam di rumah memasak segala macamnya dia kan laki bulik nih lakian sama pada lakian alasannya apa hak asasi manusia ayo biar dan virus itu menebar kemana-mana dan itu disorot oleh dunia seakan-akan mereka ini memamerkan ini loh keadaan kami hebat negara kami harat kami maju ini loh kami orang-orangnya modern kayak ini akhirnya banyak kaula-kaula muda yang imannya rendah surut ilmunya nol menyerap pemikiran-pemikiran mereka akhirnya banyak nama lawan akan bujur juga lah jar lah jar inilah ya baik umpat hak lah ya. Akhirnya kayak itu naudzubillahi min dzalik cuman alhamdulillahnya di Banua kita nih alhamdulillah ya ibarat karena pun virus-virusnya sedikit aja bang sedikit karena virus-virusnya ada tapi banyak juga tuh ada juga bang cuman kada tapi banyak kayak itu nah karena virusnya makanya kita tuh selalu mendoakan bila mbah tuntung sembahyang subuh napa Allah maghfir li ummati Sayyidina Muhammad ya Allah ampuni dosa umat Nabi Muhammad napang banyak benar nang salah seorang salah nang lain salah jadi minta ampun tuh bang Allah marham umat Sayyidina Muhammad minta rahmati minta sayangi lawan Allah Allah mastur umat Sayyidina Muhammad minta tutupiakan aib umat Nabi Muhammad Allah majbur umat Sayyidina Muhammad minta sempurnakan kekurangan umat Nabi Muhammad itu kita doakan selalu ya kita nih pun banyak kekurangan kita kada sempurna kita banyak dosa orang lain banyak dosa kita banyak dosa ya kayak itu bang sama pada berdosa nih saling mendoakan nih nah itu nah, jadi riba nih lah riba ini termasuk jadi syiarnya mereka
mereka mensyiarkan riba. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Ini dilihat Nabi saat malam Isra Mi'raj. Banyak kayak lagi nanti dilihat sidin. Cuma itu nanti sampaikan. Jadi jangan sampai kita nih satu memakan daging nang busuk tadi. Arti daging busuk tuh jangan sampai katuju memakai nang haram. Pasangan nang haram. Nang halal ada di rumah, nang itu nang digutak. Nah, nang haram jangan digutak. Banyak pang nang bisa berjualan. Jualan apam barumbai. Itu nanti dijual. Nama kari ini apa pang? Berapa aja? Sajam aja 500 pang. Kawalah aja 4,5 aja. 475 barang aja. Bata tawaran, bertukar apam. Akhirnya bakal jadian. Nah kayak itu naudzubillah min dzalik. Apalagi seorang figur misalnya, seorang tokoh kemudian memakai apam-apam haram tadi, apam-apam haram, kena masuk ini bawanya nang haram nih tuh, bayarnya cecokai korupsi, duit korupsinya dipakai gesan membayar apam bibinian tadi, itu banyak kalau itu tak tokoh-tokoh. Habis itu nang orang-orang orang-orang berduit bersilir-silir bibiniannya naik, habis berataan dirasainya, namun potongan A sampai Z dirasainya berataan. Na'udzubillah min dzalik. Dan ingat zina itu adalah dosa warisan. Zina itu adalah dosa warisan. Kalau seorang bisa berzina, maka ada keturunan seorang nang berzina juga kena. Ajar Nabi, man zana zuniyabih. Siapa nang berzina, karena ada juga nang dizinahi dari keturunannya atau keluarganya. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Ala kulli hal, wayah ini zaman ngalihai sudah. Sarah besantok tadi tebang sudah, mudahan selamat beradaan gitu aja dah. Ingatakan pulang bila ini kita nih kan banyak dosa nih, jangan katuju menggeduhi orang nang berdosa. Bila pian melihat orang tuh berdosa, doakan supaya sidin lakas dapat taufik, dapat hidayah, lakas tobat. Jangan dibully, jangan disambati. Pian bila hendak nyambati orang ahli maksiat, ukur diri pian ada bisi dosa apa kada. Bila pian masih bisi dosa, jangan nyambati orang. Seorang aja berdosa, apa nyambati orang? Seorang aja belum tentu selamat, bapak nyambati orang. Mun pian hendak nyambati orang, silahkan angkat tangan. Kalau boleh ada di sini nang kada berdosa malam ini, silahkan angkat tangan. Yang merasa tidak punya aib, silahkan angkat tangan. Yang merasa tidak pernah salah, silahkan angkat tangan. Kalau ada silahkan, tapi kenyataannya berataan kita ini bisa salah. Jadi jangan hendak menyembati orang macam-macam. Lawan ini suudzon tuh jangan digaduh di dalam hati. Suudzon, kita ini katuju mahapak orang, katuju menyembati orang, lantaran dalam hati itu suudzon macam-macam. Suudzon macam-macam orang menyembeti nya suudzon tadi, suudzon. Nah ini nanti dilihat Nabi lah waktu malam Isra Mi'raj tadi. Mudahan selamat itu itu lagi nanti sampaikan sampihan deh sekali lagi jar, sekali lagi jar. Nah kaina penutupan tanggal 8 Februari, penutupan majelis kita tanggal 8 Februari insyaallah. Jadi sekali lagi lah, sekali pertemuan lagi, habis itu penutupan libur Ramadan habisnya. Mbah hari raya pulang bertemu 8 Februari insyaallah, 8 Februari. Nah hingga sini nanti disampaikan. Mudahan kawam ambil kesimpulan dan mudahan kita berataan diselamatkan
daripada berbagai macam fitnah zaman dan fitnah syaitan. Anak cucu kita kayak itu juga mudahan dipeliharakan Allah dari fitnah zaman, fitnah syaitan, dan mudah-mudahan kita berataan selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.